Sipaijala district North Jonojati bai nungjak. Tini mo wngkha prostuti committee. O prostuti soba tini mo wngkha bwskangni 21 tarigo chini Birsa Munda multi purpose hall o Jonojatini chini district ni wngwi kaisa sangothoni boithok. A boithok wngkha chini je Jonojati rok, je chini Jonojati o jaga BJP ni mother ni wngthwng, nini Kisan Morcha ni wngthwng, chini Jubo Morcha ni wngthwng, chini Mohila Morcha ni wngthwng, somogro chini o Sipaijala district North ni chini jotto kungthai bara rok othoba Jonojati rok adino chwng manjak lainai. A jaga chwng komse kom chini abo state theke chwngno, Pradesh state theke chwngno target rwkha 1000 borok chwng adino uposthit tongnai, chwng o jaga manjaknai. Tamni hwnkhe chini o jaga chwng belai khe nukha, bwskango je jagao kwbangma borok rok tabuk CPM ni, Congress ni, Motha, Tipra Motha ni kwbangma party ni borok rokno tabuk chini party o joining khai tongo. Aboni bagwi no chwng Sipaijala district o bahai khe sangothoni no chini borok no bahai khe chini BJP no bahai khe sokto khai tongnai, bahai khe chwng thansa khe tongnai. Aboni bagwi no chwng 21 tarigo chini oro sangothoni boithok, a boithogo phai manjak phainai chini Jonojati state ni, chini Pradesh Jonojati ni president, chini montri borom gwnang Bikash Debbarma, chini Jonojati ni Pabari MLA wngya khe bidayok chini Ramprasad, Rampada Jamatia phainai, arpore chini local ni no chini agini kwcham upomukhyamantri, deputy CM, chini Kumar Kotta, Jishnu Debbarma bo phai sophainai. Tei kwbangma borokno phainai hai se, aboni bagwino chwng belai kheno kha tongthokjak. Bwskangni 21 tarigo chini Birsa Munda multi purpose hall o chini kormi sonmilon o jagao 12ta somoyo arombo wngnai. Aboni bagwi jotono phainani bagwi chwng Sipaijala district ni wngwi nai kobokjago. Hambai, khulumkha, Bharat Mata ki jai.